Corn ready. Heldur bara áfram, þú lokaði hér, settir 2 hér, núna vantar 2 í aftan. Beauty. Vantar 2. Halló. Erum við allir hættir? Flestir, en allavega má bjóða okkur velkomin á Íslandsmót í G-menning í Cricket 2022. Fámennt en góðmennt. Við ætlum bara að fara að hefja leika, fara yfir þá riðla og þá reglur. Í tökum konurnar það er 1 6 manna riðill þar og við tökum fyrir 2 6 manna riðlar. Best af 5 í riðlum og það er búlað í byrjun, tilnefndir og það eru 4 slög úr riðli. Erum við sjá með hérna. Það eru 2 mótstjórn. Það er ég og Ási. Ási er ekki að spila þannig að hann er virkur allan tíman. Ég er óvirkur. En við ætlum að taka það eftir 7-8 umferðir hjá okkur í riðlunum. Þá ætlum við að taka matarhlé í 45 mínútur. Þannig að þegar ég bara gerir þetta eftir einhver þörfum og þá ætlum við að bíða eftir þetta. Við fáum þessu 45 mínútur. Við ætlum að sjá hvernig það kemur út. Og það er þá eftir þá fyrsta auðsetninguna 7-8 umferðir. Og þá kannski mæli með að ég fann mat áður og þetta sé akkurat inn í þessu hólfi. Það er ekki að taka pásu. Þið bara ákveða að setja þetta upp fyrir sjálfur
Aðeins vatn, vilt og kennisvæði, Símon og Sælægt og við spilum, konurnar spila á spjaldi 15 og 17, það reyðist A hjá köllunum 5 og 9 og svo 12 og 24 og ég ætla að halda upp að reyðið A hjá köllunum, það Hólmar Kamil, Haraldur og Vítor, Friðrik og Einar Eskimo, Sigurgeir og Jesper, Atli, Skott, Bjössi og Hörður. Þeir eru á spjaldi 12 og 24 fyrir. Fyrir hina þá það reyðið það er Jafet og Óðinn, Ástór og Eiríkur, Halli Eiríks og Gummi, KR, Alex og Kristján, Þorgeir og Guðjón, Bogirann og Magnús Már. Og hjá konunum það Arnar og Brynja Herborg, Sara Heimis og Ísabel, Árdís og Svana, Sandra Dögg og Steinun, Brynja og Ingibjörg og Sandra og Þórður. Og ef það einhverjar spurningar, skjöldum við núna, annars segir ég bara gangi ykkur vel, það 4 og game on.
Trixi kannski að skrifa helminginu við. Ætli mótorundir okkar vitið spila? Hvað spennir það? Það var 2 spilta, ekki? Já. 5 og 9. 5 og 9. Það eitt skastofur og eitt hann á. Það ekki sennilega. Já, byrja að búla bara það. Er þið klárir? Byrja að búla. Sumulegis. Nei. Hver er það að byrja hjá? Og það er óvendur öll. Jú. Besta fag. Fyrstu vinna það. Læsilegur.
Talaðu þetta? Jaffet Óðinn. Jaffet Óðinn. Ég með Halla, við erum par. Það var svona leið og ég vissi að þetta kom með sköllóttakall þá ríkir þessi Halla. Ég er tilbúinn. Halli sem byrja eftir það.
glæsileg. Já, komum í gang. Maður fórum í gang. Það er ekki bara ófæðarskapur. Það er ekki. Já, þetta fyrir þau. Þetta fyrir þau. Já, þú séð að hann var þáttur. Hann er lítið líf. Hann dreipur bara strax. Takk fyrir því. Varsågod. Takk fyrir því. Það er takk. Vilket?
Þið byrjar að rúla. Þið byrjar að rúla. Það er allt sem ég er. Oi. Ég skipti niður. Ja. Já, með svona
Já, erum við að keppa við það? Já. Við erum ekki við þú. Jú, ég held að við varum að keppa við Ógust.
ljóðir.
Halli byrjar på lag.
Magnús byrjar. Já, og Óðinn hinum einn.
það til 7 fyrir en það væri valkvæmt. Erum við, hvað Árið? Ja, eða hann lifir. Þeir eru búin að spila. Kristján Þorki Reykjir er Við erum aftur með saman skrifan. Ég er ekki það hægt, ég held að hugsa hvað var komið að gera. Kristján fór aftur sig á. Það verður bara mín.
Brann er búin að tapa allir. Já. Nú, já. Þrúið.
með að vonandi. Men det er jo selvfølgelig. Hvad er det her? Var det tjekk? Ja, það var 40 tímur. Ég alveg, við fórum svolítið snemmt. Þessu. Í kamerunni? Já, býttu nú við, ég gerði bara ráð fyrir því. Ég veit að það er í beinni. Ég ekki láta hann stíða út í höfus. Það er allir að horfa á það. Allir að horfa. Það eru 8 streamers. Nei. Þetta er samt alveg ótrúlega vinsælt. Já. Við höfum verið að horfa á þetta mikið upp á sjó það eru mót sem ég kemst ekki á sjálfur. Það er bara sett á skjáinn og allir að horfa á það. Hvernig er þetta móið? Þetta er róð. Við erum, alltaf núna erum við í vertíð þannig að við erum að róa bara sem við veitum á lóðinu. Þetta er í frí núna? Já. Fóru gert kom í land klukkan 7 morgunum og þeir fóru 8 kvöldi. Eru það á? Bara axveik. Við erum að fást þetta þetta er náttúrulega ekkert svona allt árið. Nei. Það er meira fyrir sögurnar. Og við erum líka frá janúar og við erum bara fræðilegt og fræðilegt. Já. Við erum eitthvað... Við erum á þessu allir. Við erum í langa tíma. Já. Unnuð ekki samt? Jú, það kom ekki. Ég man eftir það. Hún var dætt úr hérna. Það var ekki að senda. Það er það að segja. Ég var bara fyrir 10. Svo var það. Það er laugardag. Það er lögur. Það er laugardag með ég er það ekki orða. Já, það er lögur. Það er laugardag. Ég sá það. Til hann ekki. Fengjum það. Til gengur. Bara ákvæmlega. Ég fæði að sofa og það er eitthvað annað en listi kannski. Það var það þess að... Já, svona erfið aðri, ég get eitthvað case. Þessi er bara eins og draumur. Ég er svo draumur. Já, draumur. Þessi draumur. Það er ekki liðið maður líka. Hann fór og sismans. Já, hóið þessi draumur. Það er ekki það. Það er bara að lesa. Lesa? Já. Þetta er mjög. Og ég kom með helgi frá Var það ekki eitthvað fyrir þetta mánu eða fyrir í Sigur Freyri? Já. Hvað er það eitthvað? Ég reyndi að fá þetta að spurja græði fyrir okkur Freyri. Já, ég Og hvað var ég með Nýbakar þér? faður og hefur enga tíu í þetta. Geta þér. Hvað var ég eftir með þér? The Spark. Það er alveg spurning, sko. Hvað myndir þú vera? The Piro. Piro? Það ekki? Nei, ekkert sem fyrir okkur Píri. Það er að vestra við þú maður. Það er að byrja úr tíl. Það er að við erum að vera
alla bara. Nei, ég held ekki. Ég kom með trú. Þau hissaði Ráku upp í Elsa, svona, þú veist. Ég líka. Ég skil það, en Maður hefur líka skilað... stór karakter. Síðan leikinn Þetta búið að vera löng fyrir báðarum í reyna. 16 ára. Það verður svolítið samt að samt. Þetta var út af einhverju fjármálarögli í nefndinni. Getur eru 3 deildir. Þeir voru sendið niður út af skuldum. Það var eigandi var sem svona Það var samt tímabila sem að Leeds voru að selja frá sér geggja leikir áralega bygging frá fyrirkvæði. Já, við vorum færið með því. Já, þeir voru mistökum eigast að selja þessa leik. sko, þeir var ekki ekki sér svo sem að urðu svo miklu stærri. Sem að voru búin sko. Já, líka það. Það var ekki mjög verðin að það var ekki langt til að Þú veit að það er sendur á 30. Já, þá voru leikna að selja frá. Það var 12 í dag. Þykir ekki mikið. Komið bakur og fyrir. Ég vil ekki að geta bakur í 80 miljónir næsta upp í deildinni. Eða markmann sem að endur á bekknum. Þessu vinnur þá er kemur fyrir. Já, það var við þessi. Svo miklu mólum. Helgi drengi. Þetta er tekur á. Það er bæðið. Ég er búinn að segja áskriftinu að boltanum. Ég væri búinn að því ef að komi elska ekki elska boltan frá mikið og þetta með Liverpool og ég bara horfa á alla Er leikir. það sögðu? Ég nefnir því svona. Sko staðan er hann í dag að þegar að byrja leikur í elska þá fyrir ég inn í herbyggja í PlayStation. Því ég nenni ekki að horfa á með hendist. Ég er ekki það að ég er ekki tækifæri og rými til þess að horfa bara. Ég er bara næstundum að koma lífsleikunum inn í dagsluna. Ég er bara svona þöld sko. Ég er alveg hættur þetta sísón. Ég er sterkur á næsta sísón. Ég er vonandi að það ekki verið. Við horfum bara á tíuna. Já. Bara þetta bróður. Hann er bara í Svíþjóð. Já. Bara Siggi í Noregi. Siggi. Sást á Siggi. Það er eitthvað enginn svo. Ég er bara að hugsa hvernig ég vissi hvað einn líkir sem svolítið á öðru fólkum. Hvað bróðum við gefið í Svíþjóð? Það var að kíkja á. Ég er bara að reyna. Það var mjög fyrir. Bróður minn er núna bara í London. Eru mamma en pappa ennþá í Eyjafirði? Já, mamma. Hún er bara í sama húsi. Nú, veist það. Þú veist hvað það er. Ég veit hvað það er. Þú ert í borgarverðinu. Og ég er búin með það. Strákurinn er svo sveið. Ég er bara að kasta hönnum. Það er vonandi. Það er samt ekki kasta fánum að við árum að byrja. Ég veit það. Ég er bara sjálfstæðstir bara þetta alveg uppi. Ég mæti okki bara mýtt að það sem var ekki. En það hjálpa mér svo mikið að maður ekki trúna.
Það spilur þetta svolítið frá okkur svona vorinu.
eða fúla? Það er ekki 216. Jú, það er blaðið. Það er blaðið sem þið klárir? það er. Ég tek 3. Ég er Halli. Ég er Halli. Maggi byrjar. Það vantar líka fólkið. Það vantar líka fólkið. Við veitum þessu.
Tilbúin. Við erum röndið, það ekki? Tilbúin.
Ég var 4,29.
Ég geta hitt að saka leggi, sko. Ég tók sko Gauði byrjaði að tóka dýrðum til komstundum volum. Ég er miklu betur 1940. Við stöndum þetta með bíli. Hvaða tölu ert þú svona langastur af þessu stærri? Já, ég reynir sko, já, ég reyna að miða á þann hlut sko. Þar til að koma mér á svæðið sko.
sigra. Þú veist. Ó, já. Það komst með skemmtilega spil líka, pínuspil. Ertu búin að prófa það? Nei, ég á eftir að gera það. Þú voru að kaupa það? Já, ég veit það. Ég get ekki skrifa það. Þú varst út í sátt og þeir voru svo alveg að byrja. Jú, það stremmar verði. Þetta ekkert mál með þetta. Það smá pása.
Chillu. Voru kannski fyrir smók. Skriftina í síðasta leik. Kastar allar gefa sig í einu. Það er næst búinum í heim. Næst búinum að dýra besta þreim. Ég byrja. Já, það er náttúrulega, ég hef það fyrir. Ég er að bara þessi, ég nota bara bara.
búið á það.
sérlegur.
ekki að helsa pappa? Nei. Ég var alveg til að Ég skal græja það, þú var líka að kasta þess. Mat. Það tíðið 4 ára bara 4 ára. Nei, þú tók 2 ára. Jú. Ég er frá því sko, ég vil vera alveg hundu góður sko.
byrja bara. Já. Ég er búinn að tjekka þessu. Ég er Þorgeir sem byrja. Má ég það? Þetta Þetta er 33. Ég er mjög vandal á fríkvöld. I think you give it.
þeirra gott í umhverfið. Það var svo svík.
Þegar ég hugsa, þegar ég er að hugsa sér, já, þetta er búið. Það er það. Það er klárað áður að vera það. Nei, það er bara ekki að það. Á hvaða spjaldi spilum við þessu hérna? Live. Alltaf live? Það eru ekki, tókum við ekki leikir það? Tókum við ekki leikir? Já.
Þetta ekki spilta hennar bara? Bara því það mynd, skilur við? Þetta var eitt leikur eftir það? Já. Eiki sagði að við erum að spila hotna. Bogi sagði að við erum að spila hotna. Listarinn er ekki verið að leiða öllum að segja. Leifið öllu fólkinu í heiminu horfa. Já, hvað það er. Það var hérna einn að kasta eins og klipp og þeir ættu bara eitthvað að sjá það. Heiminu þarf að sjá það ekki. Já, þetta er komið að mér, já.
ekki teikt þetta að byrja að púla? Já, en ég meina, einhverjum á að byrja. Er ekki bara hesitation hvernig byrja að púla? Það vantilega 2, sko. Þeir eru 20 það er svoleiðis, sko, þessum eru undan. sama strattið eða ekki? Jú, ég meina ég líka alltaf bara búin að æfa með þetta einu eða 20 og sem nýta með mjög skiptir ekki lúka æfa með lúka þetta það er ekki alltaf gengið Landlöfs að sé bara dróppest að þú byrjir sem að þú bara gráður að þú vil taka punkt þú hættu bara ég er bara ágættur en ég er ekki bara gegn
Ég
basta få sjanker her. Hann er besið. Nei, leikurinn kom ekki inn. Þannig að við vissum það ekki. Þú hverju bóðið nú? Við erum að spila út í Vítóri og Halla. Já. Það er bara þægilegt. Heldur þægilegt fyrir okkur. Samkallaður Hafnarfjarðarslagur. Já, þetta er PFH-slagur. Er þú í Kópavogi? Brávegi. Er þú í Kópavogi? Breiðabliksmaður. Síðan er þetta blika ekki droslega breytt. Það er bara breytt. Ég er með breytt bak hins vegar. Þá ætti þetta að vera breiðabak. Breiðabliksmaður. Tjekka spjaldið ekki. Það fer allavega Það heilur skrifað því. Hvað er tóst? Vít. Þetta er hann síðan. Nei, hann gerir það ekki sko. Það er bara flesk. Já. Sé hann ekki verið með það ekki? Alla að skrufa.
það, ég held ég að skilja mér bestu píljóð uppi á. Spænski Roger, hann frá Portugal. Já. Segðu mér herra. Já, þetta skal við from now on. 6 pílur og svo byrjum við. 6 pílur. Hvernig segir það á portugal? 6 tal. Misti því. Já, lélugur. Það var bara enginn, þannig að ég hoppaði í þetta. Já, ég misti það. Svo áfram. Kastaði hingað. Misti það. Hver? Móti okkur. Ídol. Misti það. Misti senst. Það er mikið líka með líka okkur 20 sko. Þóra þið byrja að búla? Jöp. 25?
Það vildi enginn hennar með. Glæsilegt.
Björs er að setja þetta upp síðan. Nú, er komið fram það líka? Þessi aðeins snittir. Meistari. Þessi, sér þú líka á stíðasporin? Nei, ég snittir það ekki. Ég var að segja að það var snittingur. Já. Hvað er hörður? Það er bara að koma. Hvað var það? Best of? Ási, best of? Við getum alveg tekið þessar peningabjörsur. Það ekki? Nei, ég var ekki að meðtalina. Það var bara átt ekki, það var bara að vera 300. Það var eitt sett af því þessu. Það var bara að teka þessu.
verður skjóta á búl. Hvað segir ykkur?
flottur.
úti í glæsi. Sjálfsögðu.
sjálfsögðu. Við töfum ekki, þú skilur.